Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndinu mwana wamkulu kapena mwana wamng'ono? Ine kuona kwanga tsiku la lero, nyengo ya Lenti yafika pachimake, chifukwa tikangowerenga nkhani ya mwana olowererayu timaona kuti tsopano kufunika kolapa kuja kwatsindikidwa mokwanira. Lero tikulingalira za mwana olowerera amene akubwerera kwa bambo ake. Lero ndi Loweruka pa 11 March chaka cha 2023. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Mika, mutu wa 7 ndime 14 kulekeza 15, kudzawerenganso 18 kulekeza 20. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo 103. Chauta ndokoma mtima, amatilandira tikabwerera kwa iye. Nyengo ya Lenti ndiyobwerera kwa Ambuye wathu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera, mutu wa 15 ndime 1 kulekeza 3, kudzawerenganso 11 kulekeza 32. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo, tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 15 ndime 1 kulekeza 3, kudzawerenganso 11 kulekeza 32. Anthu onse okhometsa msonkho ndi Ayuda ena onyozera malamulo ankabwera kwa Yesu kudzamva mawu ake. Tsono Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo adayamba kuwinya nkumanena kuti, "Munthuyu amalandira anthu ochimwa nkumadya nawo pamodzi." Tsono Yesu adawaphera fanizo ili. Adati, "Munthu wina anali ndi ana amuna awiri. Wang'ono adapempha abambo ake kuti, 'Atate, bwanji mugawiretu tsopano chuma chanu, ine mundipatsiretu chigawo changa.' Bamboyo adagawiradi ana ake aja chuma chake. Patangopita masiku owerengeka, wang'ono uja adagulitsa chigawo chake chonse, nachoka kwawoko ndi ndalama zake kupita ku dziko lakutali. Kumeneko adamwaza chuma chakecho ndi mayendedwe oyipa. Chitamthera chuma chake chonse, mudalowa njala yayikulu m'dziko limeneli, mwakuti iye yemwe adayamba kusauka. Pamenepo adapita kukakhala nawo kwa nzika ina ya mdzikomo. Nzikayo idamutuma kubusa kukaweta nkhumba zake. Mnyamata uja ankalakalaka kudya makoko amene nkhumbazo zinkadya, koma panalibe munthu ompatsako ngakhale makokowo. Atakhalakhala, adadzidzimuka mu mtima mwake ndipo adati, 'Achulukirenji antchito a bambo anga amene ali ndi chakudya chokwanira mpaka kutsalako, pamene ine kuno ndikufa ndi njala! Basi, ndinyamuka, ndipita kwa bambo anga, ndipo ndikanena kuti, Atate, ndidachimwira Mulungu ndi kumwamba ndinu nomwe. Sindiloyenera kutchedwa mwana wanu. Mundilole ndisanduke mmodzi mwa antchito anu.' Choncho adanyamukadi napita kwa bambo ake. Koma akubwera patali, bambo ake adamuona, adamvera chisoni, adamthamangira, namkumbatira, nampsopsona. Mwanayo adati, 'Atate, ndidachimwira Mulungu kumwamba ndinu nomwe. Sindiloyenera kutchedwanso mwana wanu.' Koma bambo ake adauza antchito ake kuti, 'Thamangani mukatenge mkanjo wabwino kwambiri mumveke. Mumvekenso mphete kuchala ndi nsapato kumapazi. Ndipo katengeni mwana wang'ombe onenepa uja, muphe kuti tidye tikondwere, chifukwa mwana wangayu adafa, koma tsopano wakhalanso ndi moyo. Adatayika, koma tsopano wapezeka.' Ndiye pompo chikondwerero chidayamba. Koma mwana wake wamkulu uja anali kumunda. Pochoka kumundako adafika pafupi ndi nyumba, adamva anthu akuyimba ndi kuvina. Adayitana wantchito mmodzi namfunsa kuti, 'Kodi kwagwanji?' Iye adati, 'Mng'ono wanu uja wabwera, ndiye bambo apha mwana wang'ombe onenepa uja, chifukwa amlandira ali wamoyo.' Atamva zimenezi mwana wamkuluyo adapsa mtima nakana kulowa. Apo bambo ake adatuluka nampempha mopemba kuti alowe. Koma iye adayankha bambo akewo kuti, "Ine zaka zonsezi ndakhala ndikukugwirirani ntchito, ndipo sindidalakwirepo lamulo lanu. Koma ine simudandipatseko ndi katonde komwe kuti ndikondwerere pamodzi ndi anzanga. Koma mwana wanuyu chuma chanu chonse adawonongera akazi achiwerewere. Ndipo pamene wabwera, mwamuphera mwana wang'ombe onenepa uja." Bambo akeyo adamuyankha kuti, "Mwana wanga, iwe uli ndi ine nthawi zonse, ndipo zanga zonse nzako. Kunayenera kuti tikondwerere ndi kusangalala, chifukwa mng'ono wakoyu adafa, koma tsopano wakhalanso ndi moyo. Adatayika, koma tsopano wapezeka." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyambirira paja, tikawerenga passage ndekuti timati Lent yafika pachimake, chifukwa passage ya mwana olowerera imatiyitana kuti tibwerere kwa bambo wathu. Ndi passage yayitali, tikanatha kungoyipanga summarize, koma tawerenga chifukwa cha significance yake, kufunikira kwake. Ndipo pa passage imene si yachilendo m'moyo mwathu kuyimva, pali maphunziro ambiri amene tingatenge, amene timenera tizisinkhasinkha nthawi ndi nthawi pamene tikukamba zobwerera kwa bambo wathu. Quickly ndinena maphunziro 12 kuti titolepo chimodzi chimene chingatithandize kutembenuka m'moyo mwathu. Choyambirira, passage ikutikumbutsa kuti nyengo ya Lenti ndi ulendo obwerera kwa Tate wathu. Kaya tikuchita ntchito zachifundo, kaya tikuonjezera mapemphero, kaya tikusala ndi kupunguza, zonsezi cholinga chake ndikuti tibwerere kwa Tate athu. Chachiwiri, mawu a tsiku lalero akutionetsa kuti tonsefe in one way or the other ndife olowerera kapena ndife the elder brother, potengera nthawi ndi nyengo imene tikudutsa, nthawi imene tazindikira machimo athu, nthawi imene taona ubwino obwerera kwa Tate athu. Tizindikire kuti tasanduka the younger brother. Nthawi yonse pamene tidziona kuti ife tafikapo, ife sitidachimwirepo ndi lamulo ndi limodzi lomwe, ife timasangalatsa Mulungu, tidziwe kunena kuti tasanduka the elder brother amene amaona kuti palibe ndi chimodzi chomwe chimene amalakwitsa. Komatu Yohane amatikumbutsa, tikanena mwa ife kuti mulibe tchimo, tikungodzinyenga, ndipo mwa ife mulibe choona. Choncho mawu oyamba akutikodola kuti tione vision, tione ndi masomphenya kuti Mulungu ndokhululuka, Mulungu amachotsa machimo, Mulungu amakondwera, ndodzaza ndi chifundo pamene ife tabwerera kwa iye. Lessons proper from the parable of the prodigal son, or rather from the parable of the merciful father. Maphunziro mwachangu kuchokera nkhani imeneyi ndotani? Choyambirira, monga ndanenera, we exchange identities m'moyo mwathu. Ilipo nthawi imene timasintha ma identities. Nthawi ina timakhala the elder brother osaona kufoka kwathu, nthawi ina timakhala the younger brother oona kufoka kwathu ndi kufuna kubwerera kwa tate athu. The prodigal son anabwerera kwawo chifukwa chakudya chinamuthera, chifukwa kuti analibe ndalama. Njala inampangitsa kuti abwerere kwa tate ake. Likewise, inu ndine tili nazo nyengo zimene timatha kubwerera kwa tate athu. Don't mind chimene chakukodolani kuti mubwerere. Ena timamfuna Mulungu chifukwa cha matenda: "Munditanitsire bambo, bambo adzandidzodze zitathina zinthu." Ena tidamkumbukira Mulungu chifukwa cha ngozi, ena tidamkumbukira Mulungu chifukwa cha manyazi, ena tidamkumbukira Mulungu chifukwa cha scandal, ena tidamkumbukira Mulungu chifukwa cha usiwa. It doesn't matter. Mulungu tikafika pamaso pake amangouza anjelo ake kuti, "Mpatseni mphete, mpatseni mwinjiro, mpatseni sapato, iphani mwana wa ng'ombe onenepa uja." Our God does not demand an account of our waywardness. All he is doing is to say, "Welcome, son." There is a grand carpet ife tikabwerera kumwamba, ife tikabwerera nkulowerera kwathu. Tiye tilimbikitsane, tiye tiyesetse. Ino ndi nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima. Lent is for us kuti tibwerere kwa Mulungu. China chimene tikuchiona nchonena kuti mwana wang'onoyu atipatse chilimbi mwa ife. Anali nako kuthekera kunena kuti, "Ndidachimwira kumwamba ndi dziko lapansi." Tchimotu umadzichimwira iwe mwini, umachimwira mpingo umene umaphunzitsa zabwino, umachimwira anzako, umachimwira ndi Mulungu yemwe. Koma mwanayo anali ndi kulimba mtima. Pa Chingerezi amanena kuti he had the audacity to say, "I have sinned against earth and heaven." Inu ndi ine tisamangopepesa kwa Mulungu. Nchifukwa chake wansembe ukapita sakramenti lakulapa amakakupatsa tsopano chilango choti ukachite. Mupite mukapemphere pemphero lakuti, mupite mukakhululukire akazi anu, mupite mukabweze zimene mudaba, mupite mukachite chakuti, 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 chifukwa chonena kuti tchimo lili ndi various dimensions. Ndimadzichimwira, ndimachimwira anzanga, ndimachimwira mpingo, ndimachimwira Mulungu. God doesn't invite us to bother or to labor with an act of contrition. Mulungu samadikira kuti tizipanga maliheso, ndikafika bwanji, ndikanena zotani. Nzofunikira kuti pakhale dongosolo, koma chilichonse chimene tamva kuti tilemere, mutapita kwa wansembe sakachedwa nkufunsa kuti, "Ah, mukulephera malapidwe," as long as tikunena kuti tifuna tiyambenso mwatsopano. Komatu tikunena kuti on the other hand, we can be the elder brother. Mwa iye mukudzadza anger, envy, hate feelings. Akumva kuwawa, amulandiriranji? Akumva kuwawa, amphera ng'ombe chifukwa chachani? Akumva kuwawa, ine sadandipatseko ndi kang'ombe komwe. Mwina mwa ife, mwina mwa inu, mwina mwa ine muli kamtima kameneko konena kuti pamene anthu ena zikuayendera, pamene anthu ena akukhululukidwa, pamene anthu ena akumveredwa chisoni, pamene anthu ena akuyambiranso moyo wawo, sitimakondwa. Pamene anthu ena akuchita bwino, sitimakondwa. We are happy kuwaona ena akuvutika, we are happy kuwaona ena akulowerera, we are happy kuwaona ena akuvutitsidwa. Ambuye akuti tichotse mtima umenewo. Chachiwiri, the elder brother anali kapolo mnyumba ya bambo wake, mnyumba ya tate wake. Nkutheka ambiri zinthu zimene zimenera zitipatse mtendere mnyumba mwa atate athu ndi mmene timapeza kuti tilibemo mtendere. Ndangati amapita church monyinyirika? Ndangati amayimba kwaya monyinyirika? Ndangati timatumikira ngati ansembe monyinyirika, kungoitenga ministry ngati basi njira yowukhalira moyo uno? Ayi, tizichita zinthu mokondwa mnyumba mwanu. Imatero Salimo 84, "A single day in your house, O Lord, is better than a thousand elsewhere." Kenaka phunziro likutionetsa kuti true joy, true peace is only found in the house of the Lord. Titha kuwayawaya, titha kuyendayenda, koma finally mtendere weniweni umapezeka mnyumba yachauta. Titokhala ndi ndalama, titokhala ndi udindo, titokhala ndi china chilichonse mmoyo uno, but without God, without Jesus, without the church, we won't be happy people. Chimwemwe chenicheni, inu achinyamata, chimwemwe chenicheni, inu adindo, chimwemwe chenicheni, inu akhristu anzanga, chimapezeka mnyumba ya Mulungu. Let's learn to go back to the Father's house. China chimene tingaphunzire ndi chimwene wamkuluyu nchonena kuti if you are too serious with life, zinthu sizimayenda. Mundimvetsetsa, abale, sindunena kuti ndekuti tisamakhale, tikhala anthu achibwana m'moyomo, ayi. Komano let us balance life. Tikagwiragwira ntchito, tikapempherapemphera, tikondweretsenso mbali ina ya thupi. Don't be over serious with life. Mukamuona mnyamata wamkuluyu, anali over serious, I can say, with life. Amangogwira ntchito, akabwera kugwira ntchito, akabwera kumvera atate, chilichonse amangochitenga very serious. Analibe nthawi yochita kuti majoko, nthawi yotchako kanyama. Wanena yekha, "Ine sindidaphepo mkatonde nkamodzi komwe." Analibe nthawi yodzipepesa, titha kutero. Don't be ever serious, over serious with life. Kupezako nthawi yochita nthabwala ndi anzathu, nthawi yocheza ndi anzathu, kupitako kunyanja, kudyako zakudya zimene sitinadyeko ena chibadwire, ingakhale pemphero, pemphero longokhala nalo serious, "Dzina Atate na Mwana na Mzimu Woyera," iyayi. You see, we are the machine of prayer. Mulungu mmene adatilengera, adatilenga kuti tizikhala ndi nthawi yosewe. What is uniting the world these days is playing, not necessarily prayers. Anthu amene timapemphera, nthawi zina timafunirana zoyipa, kumajedana. Look, akati kuli mpira, mmene anthu amasonkhanirana pamodzi. The point is, tisakhale over serious with life. Tikachitachita za Mulungu, tichitenso mbali ina ya thupi, kuusangalatsa moyo. Alipo anthu ena okojoko mmoyo mwawo sadaneneko, zocheza nthabwala sadaneneko. Aya abale, balance life. Potsirizira, tichepetse mtima. Pachichewa amati kuonjeza chazi kununkha. Mwana wanuyu ndalama zake adakaonongera akazi achiwerewere. Adaliko olemba anangonena kuti adakaonongera ndi makhalidwe ake olakwika, koma iyeyu, the elder brother, as if he were there, akunena kuti mwana wanu adakaonongera ndalama zake ndi akazi achiwerewere. Ndi phunziro la mphamvu. Ndidzalakwitsa mmoyo uno, ndimalakwitsa mmoyo uno, alipo anthu akulakwitsa mmoyo uno, alipo anthu amalakwitsa mmoyo uno. Pamene anzathu alakwitsa, si nkhani yoti tionjezere chilonda chawo kukula. Alipo anthu ena adalakwitsa, koma timachita kuwaonjezera kuti ave mbebe. Kwaonjezera bodza, kwaonjezera nkhani kuti zinthu zitani, ayi. We should be sympathetic with those amene alowerera ndi cholinga choti abwerere mnyumba ya Mulungu. Lenti ndi nthawi yobwerera. Mubwerera bwanji? Tate wathu ndi wachifundo, ndiokonzeka kutipatsa zimene mmoyo uno ukusowa kuti tikhale ndi mtendere weniweni, kuti tikhale ndi chimwemwe chenicheni. Anyamata akachebere Major Seminary adayimba nyimbo, "Ndinyamuka ndikubwerera, tikubwerera kwa bambo wanga." Ino ndiyo nthawi yabwino yobwerera. Mulungu atithandize tsiku la lero kuti tibwerere pamaso pake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.